Di tengah hutan Australia, ada burung yang mampu menirukan suara apapun yang pernah didengarnya. Ia dikenal sebagai lyrebird. Bukan hanya suara burung lain, tapi juga suara kamera, alarm, bahkan gergaji mesin. Kemampuannya merekam suara dengan detail, hampir sempurna membuatnya tampak seperti makhluk dengan ingatan audio yang tak terbatas. Dan hingga kini, para peneliti masih belum sepenuhnya memahami bagaimana struktur vokalnya bisa sedemikian presisi. Di hutan yang sunyi, kita tak pernah tahu apakah yang terdengar itu suara alam atau hanya tiruan sempurna dari sang peniru bayangan.